Swrangsalo Tripura State Council and Technology ni luajimung bai Awaglini Matongini Priti Lata Hall o Meet the Scientist Population Science Talk mungwi no kaisa panda songchajakha. O panda o manjakha Science and Technology ni tangnokni achukphang Animesh Das tei speaker Doctor Manas Protim Das no. A salni panda o Awaglini kwbangma rwngni swrwngnairokni bisingtwi no manjakha. O pandani naharmung wngkha twi tei tongkhorni swlaimungno twi no rwngnokni swrwngnairokno hojak khlainani. Chini thinangni bosongrok hojak wngnani thangnai global warming haino jwngjalrokni yak kaknani bagwino pal khe samung khlainai hwnwi sakha. A salni pandao no omo haino kok sakha speaker. নিয়ে ছাত্রছাত্রীদের সচেতন করা। এখন আমাদের ভবিষ্যৎ নাগরিক যারা, তারা যদি সচেতন না হয়, তাহলে গ্লোবাল ওয়ার্মিং হচ্ছে, কমানো উচিত, এটুকু বলে কোনো লাভ হয় না। আরও একটা বড় কথা, এই গ্লোবাল ওয়ার্মিংয়ের মূল বিজ্ঞানটা কী, গ্লোবাল ওয়ার্মিং কেন ঘটছে, সেটা যদি তাদের কাছে বোঝানো না যায়, তাহলেও পুরোটাই ব্যর্থতা হয়ে যায়। এই লক্ষ্য নিয়েই